Täna hommikul paisus Tallinnas torm nii suureks, et trammiliinile kukkunud puu seiskas liikluse. Linna tänavatele saadeti ka lisajõud, et kinni tuisanud teid lahti hoida, kuid torm ei ole veel möödas. Lastekodu 20 maja ees on puuoksad viltu vajunud ja toetuvad elektriliinidele. Tänase tormiga on tuul nii kõva, et peab kaubud kinni hoidma selle asemel, et näiteks titaanikut mängida. Tuul kuni 30 meetrit sekundis murdis Tallinnas puid, lõhkus aknaid ja raskendas liikumist. Hommikune lumesadu pani proovile ka linnatänavate puhastajad. Hommik oli päris keeruline, et siin lund oli päris kõvasti ja liiklus palju, et ega see lihtne ei olnud, aga sai pakkuva. Tänaval kõndijaid tundus siiski vähem olevat, vähemalt Reiditee ja Russalka kandis. Tänavate puhastajad ei saa siiski veel vommile puhkama heita. Praegu on teada mitmed kohad, kus on puud kukkunud, üks puu on kukkunud ka trammitee peale, nii et see torm on tõesti selle talve tugevaim ja see ei ole veel läbi saanud, nii et varu on veel rääkida, kuidas on nagu hakkama saadud. Korteriühistutele tuletan meelde, et linnaosa valitsustest saab tasuta graniitkillustiku ja autojuhtidele panen südamele, täna ärge täna parkige puude alla, kõik võib juhtuda, tuul on väga tugev. Mupo ütleb, et inimesed on läinud teiste suhtes tähelepanelikumaks. Näiteks helistati Mupole, et hoiatada auto omanike ohtlikust oksast parkivate masinate kohal. Lastekodu 20 maja ees on puuoksad viltu vajunud ja toetuvad elektriliinidele. Seal all on autod ka veel praegu parkisid, ma vaatasin. Kas praegu just parkisid või? Ei, ma sellist mööda panin tähele. Kõnesid on meil isegi üllatavalt vähe. Et siin ennem lõunat mingi paarkend kõnet ainult. Aga põhjus on ikka need, et kuskil on puu kukkunud kas sõiduteele, kõniteele, auto peale või siin isegi lausa trammiteele. Lasnamäelt Tondiloo parkist lendas minema üks valgustatud karu. Ma ei teagi, kas see nüüd on kätte saatud. Aga ilmselt oli ta tuule jaoks selline magus suutäis ja tuul seda lennutas natuke. Homme enam nii tuulist ja tormist ilma ei lubata, aga tähelepanelik tasub olla sellegi poolest. Koroonasse nakatunud arv suureneb hooga ja seda ka Tallinna koolides. Võrreldes jõuluvaheaja eelse nädalaga on nakatunute arv mitmekordistunud. Õpetajate haigestumine on tõusnud kolmandiku võrra. Alla 18-aastaste nakatumine on tõusnud 70%. Kolm Tallinna kooli on üle läinud ka distantsõppele. Tallinna koolid on täna väga erinevas olukorras. Kolm kooli on täielikul distantsõppel, samas 12. Koolist ei ole teateid nakatunutest ja distantsile üleminekust üldse tulnud. 1255 õpilasega Paegümnaasium oli hommikul aga igal juhul õpilastest tühi. Kogu kool on saadetud nädalaks distantsõppele, sest teateid nakatunud õpilaste ja õpetajate kohta tuleb praktiliselt iga tund. Sest et juba hetkeks on 12 õpetajat diagnoositud COVID-iga, kolm ootavad veel testi tulemuse kinnitamist ja hetke seisuga meil on juba 18. Klassis tuvastatud nakkushaigused ja need tulevad järjest juurde. Hoopis teine pilt avanes aga Kalamaja põhikoolis, kus haigestunud õpilasi on 18 ja 8 erinevas klassis. Ühtegi terve klassikomplekti koju pole saadetud. Haigestunud õpetajad on hetkel üks. Ma pean ütlema seda, et meil esimene laine oli väga suur septembris, et võib-olla see mõjutab ka, et õpetajaid on meil praegu ainult üks. Kõik haigestunud on meil vaktsineeritud ja tänu sellele need haigused ei kulge siis ägedalt, et on kergekujulised. Siiski on aga võrreldes koolivaheaelse õppenädalaga nakatumiste arv koolides pärast vaheaega kordades tõusnud. Näiteks haigestunud õpetajaid on juurde tulnud tervelt 24 korda. Otses paralleeli nakatumise ja vaktsineerituse vahel ei tõmmata, sest nakatuvad ka näiteks kolmanda süsti saanud. Tihti lugu juhtub ka seda, et inimesed põevad seda haigust kaks või kolm korda, on olemas õpetajad, on olemas juhtumeid, kus tegelikult vaatamata kõrgele vaktsineeritusele, näiteks nagu eelmise laine ajal oli Tallinna Reaalkool, kus õpetajate vaktsineeritustase oli väga kõrge, samas siis tegelikult haiguspuhang tuli sisse ja tekitas väga palju probleeme. Praktiliselt kõik õpetajad on vaktsineeritud, mõni on saanud ka tõhustusdoosi, keegi on läbi põdenud, aga kahjuks ei päästa olukorda.
Haridusametist lubatakse, et koolid lähevad edasi juhtumipõhiseks. Ehk kui haigus on muutumas intensiivsemaks, läheb kool distantsõppele. Murede uputamine pudelisse on viimasel ajal saanud veelgi sagedasemaks kui kunagi varem. Võiks öelda, et alkoholi kuritarvitamine on kujunenud lausa massiliseks probleemiks. Tallinnas toimetati möödunud aastal kainestusmajja rekordarv täpsemalt üle 7000 inimese. Üheks põhjuseks on kindlasti suur ühiskondlik stressitase. Mullu toimetati Tallinna kainestusmajja üle 7000 inimese. See on mitme tuhande võrra suurem number kui varasematel aastatel. Paljulubavalt ei alanud ka uus aasta esimene päev, mil kainenema viidi juba ligi poolsada inimest. Viimastel aegadel teeb olukord eriti murelikuks meid ka siin, kes me jälgime seda statistikat. Ja need põhjused on tegelikult praegu koondunud väga selgelt selle ümber, et ühiskonnas on eriti kõrge stressitase. Alkohol väikses koguses alguses on nagu tranquilisaator rahustav, aga kui ta täna rahustad, homme rahustad, ülehomme rahustad, sest põhjus, miks ta üldse võtma hakkas, ei ole likvideeritud, siis me tegeleme ainult sümptomitega ja kogu see probleem ei vähene. Alkoholi liigtarbimise ja koroonapiirangute vahel on selge seos. Viimase aasta jooksul suurenes alkoholi tõttu ka politsei koormus. Sagenenud on nii vägivalla aktid kui ka perevägivalla juhtumid. Üldiselt on ikka inimesed, kellel elus ei lähe väga hästi, kellel on päris palju probleeme, kas või rahalise või isiklikke mingid muud muresi. Tuli juurde neid inimesi, keda varem pole olnud, ütleme nii, et rohkem nagu kontori inimesed, siuksed intelligentsemad poolest. On sattunud küll neid inimesi, kes elu sees ei oleks politseiga kokku puudet saanud. Alkoholi liigtarvitamist hoogustab ka alkoholi odav hind võrreldes sissetulekute suurenemisega ja selle lihtne kättesaadavus. Oletame nii, et me elame Naissaarel. Ja Naissaar on siis selline, kuhu siis ei ühtegi varianti seda alkoholi sisse ei tule. Kui mul täna seal saare peal ei ole napsu ja homme ei ole napsu, siis need stressid pinged tuleb mingil muul moel metsas jalutamisega või siis... Olgu põhjuseks vaimne väsimus, frustratsioon ja lootusetus või midagi muud, mis inimesi muresid viinapitsi uputama sunnib, on probleem laiaulatuslik ning vajab tõsist sekkumist. Ma arvan, et iga inimene tegelikult leiab endas üles need tegevused või need võimalused, kuidas oma stressi saaks maandada ilma klaasi tõstmata ka. Lihtsalt sellele peab mõtlema, peab endale esitama, miks küsimusi hästi palju, mida ma saan teha ja lihtsalt kaalutlema selle üle. Koronaviiruse kõrval on massiliselt levima hakanud ka gripiviirus. Alates tänasest saab seda ka kindlaks teha, kui teil on saatekiri Tallinnas asuvasse avaliku testimise punkti. Ühest proovist saab teada nii korona kui gripiviiruse tulemuse. Inimese jaoks midagi ei muutu, kuid laboris võetakse ühest testist ka HIV grippi ning RS viirust määrav info. Tegelikult on epidemioloogiliselt väga tähtis ka grippi tuvastamine. Põhiosa jääb samaks, kuid meie vastuste väljastajad siis vaatavad analüüse natuke teistsuguse pilguga, et vastata välja kolm analüüsi. Grippilaadseid haigusi liigub praegu palju ringi, kuid oluline on need varakult avastada, et hoida inimeste tervist ja ka haiglate koormust leevendada. Viimase kuu jooksul me näeme, et grippi haigestumus hakkas drastiliselt kasvama. Eelmisel nädalal näiteks hospitaliseeritud grippi puhul arv suurenes peaaegu 200% võrra. See tegelikult sümptomid inimestel on sarnased, eristada neid väga raske, aga grippi vastu on olemas väga tõhus ravim ja kui seda manustada 48 tunni jooksul, siis tegelikult me suudame vältida tüsistusi ja isegi surmajuht. Grippi ning RS viiruse tulemusi saab vaadata digilugu.ee keskkonnast. Positiivse koronatesti kohta tuleb Synlabilt ka sõnum. Tallinnas Vabaduse väljaku ja Lindakivi kultuurikeskuse koronaennetuspunktides jätkub ka tasuta kiirtestimine. Samuti saab jätkuvalt neljas koronaennetuspunktis eelregistreerimata vaktsineerida. Liikumispuudega inimesed saavad juba sellel suvel Pirita rannas ujuda ja rannaliival mõnusalt liigelda. Just Pirita randa rajataksegi Tallinna esimene invarand. Eelolevale rannahooajale mõeldes tegutsetakse selle nime, et siia Piritale saaksid rannamõnusid nautima tulla kõik liikumisabivahendi kasutajad. Pirita saab suveks esimese ligipääsetava invaranna, mida toetab Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiuameti ligipääsetavuse fond. Fondi ülesandeks on erinevad linnaobjektid liikumisabivahendi kasutajatele ligipääsetavaks muuta. See idee tuli tegelikult
ühe inimese poolt, kelle ema on ka ratastoolis ja siis niimoodi vaikselt on ta sündinud ja lõpuks siis ta tutvustas seda meile sotsiaal- ja tervisevametile, et siis me hakkasime aktiivsemalt sellega tegelema eelmise aasta suvel lõpus. Heleni sõnul, kes ise on samuti liikumisabivahendi kasutaja, on Tallinna liikumispuudega inimeste kogukond ammu oodanud, millal selline asi Eestis ära tehakse. Kogukonna lootus on, et võimalused oleksid neile Invarannas samasugused nagu tavainimestelegi. Kindlasti, mida siis meie inimesed, ehk siis liikumispuudega inimesed väga igatsevad, on ligipääs veeni, veepiirini, sest sellist ligipääsu hetkel ei ole, et on tehtud küll väga palju promenaade ja selliseid vee ääres jalutamise kohti, aga päris ligipääsu veel meil kahjuks ei ole veel. Pirita randa on juba paigaldatud eraldi geenilessi konteiner, kus on olemas varjualune, riiete vahetamise kabiinid ja terrass. Liivapäe sõitmiseks on olemas spetsiaalsed ratastoolid. Meil on kolm spetsiaalsed ratastooli, mis ongi mõeldud siis liiva peal sõitmiseks sisuliselt, et sealt saab oma siis liikumisabivahendist ümber istuda. Sellega saab siis liiva peal sõita ja otsa täiesti vette välja. Invarand asub Pirita ranna kesklinna poolses osas, kuhu liikumisabivahendi kasutajatel on mugav liigelda nii ühistranspordiga kui autoga. Tulevikus mõeldakse rajada ka vette ulatav rada. Parkla on hästi lähedal, et liikumisabivahendiga saab siis tulla täiesti sinna juurde ja seda tunneb ka selle järgi ära, et seal on G4S siis konteiner ja siis selle juures kohe ongi ka see spetsiaalne Invaranna varustus ka olemas ja nähtav. Ja kas plaanid ise ka suvel siis külastada Invaranda? Ma arvan, et esimesel võimalusel, kui see valmib. Järjest rohkem satuvad linna metsloomad. Siil linnakodu hekial luusiv rebane või hoopiski aias nuuskiv šaakal. Linnas ringi hoitavad loomad tekitavad aga elanikes küsimusi. Kuidas käituda? Kas metsik loom võib meid ka rünnata või hoopiski nakatada meie lemmikuid? Korrapide Elvi, tere. Ja tere hommikud. Ma tülitan ühe niisuguse asjaga. Minu aknal peaaegu, et istub üks rebane. Mis sellega teha, kuhu teatada? Ilmselt haigeloom. Mina elan Võivi tänaval kesk turu juures ja meie garaasikatusel istub. No see on täitsa kindel rebane. Uitav metsloom linnas on üpriski tavaline nähtus. Alles nädalais tekitas südalinnas furoori rebane, kelle uitamise peale helistas mupole järjestiku 4 Võlvi ja Liivamäe tänavat elaniku. Inimes ikkagi see loomade teema kõnetab ja tegemist oli ühe rebase poisiga, kes oli ilmselt ühest käpast natuke haiget saanud. Linnas uitavatest rebastest, kährikutest ja teistest pisematest metsloomadest tuleb teada anda vaid siis, kui loom paistab olevat abitu või end vigastanud. Küll aga tuleb enda käitumist kontrollida, sest metsloom on ohtlik ja võib kanda erinevaid nakkuseid. Kõige hullemad on siis ehinokakk paelussid, mille puhul, kui inimene selle saab, siis ta võib ka looja karja minna. Endalgi kasv, näiteks kas koer või kass, tasub kindlasti selle peale mõelda, eks ole, et kus on selle lemmiklooma toidukausid, kuidas me vahetuse ja nii-öelda ära hoidmise selle kontakti, et see rebane ei satuks siis lemmikloomaga kontakti. Selle peale tasub küll kohe mõelda. Kindlasti tasub riigiinfo telefonile 1247 helistada, kui on linnapildis silma hakanud karu, põder, metsiga või mõni teine suurem ja ohtlikum metsloom. Näiteks üks šaakali perekond on asunud Vabaõhumuuseumi territooriumile elama ja eelmine aasta oli siis tal ka kutsikad siin. Möödunud aasta šaakal käis ka Tallinna loomaaia territooriumil ja murdis seal ühe lamba maha. Unustada tuleb ka metsloomad toitmine, kes pärast inimese hoole all olemist ei saa metsikus maailmas enam ise hakkama.